Daniel Duritz tekur hlaupið á bakvið hérna í mikilli baráttu við Óla Val og kemst inn fyrir hann. Daniel Duritz kominn hérna í þrönga stöðu, lítur inn á teiginn og heldur í boltann, kemur sendinguna Matthías. Þetta fyrsta markið, Matthías Vilhjálmsson. Það var Nico Hansen afsakið sem að skorar hér. Það hefur verið vindasamt í dag, þrátt fyrir fallegan dag. Kemur sendingi fram og Ellingur fljótari heldur en Andri og hann bara skilur hann eftir hérna. Ellingur fer síðan á vinstri fóti, lítur hérna upp. Fær síðan utanlaug frá Matthiasi og hér allt gal opið á stjörnumönnum settingin fyrir Matti og hér 2-0, takk fyrir Karl Friðlaugur Gunnarsson að gera annar mark sitt á leiktíðinni Helgi Fróði, lyftur honum hér inn á teginn Gunnar Vatnamann nær snertingunni þarna á hérna Gísli kemur þessu burtu Allt gal opið eftir Hér komaður á ferðinni, Daniel Daniel Engi kemur nálóttunum allt opið á fjær þar Helgi Guðjóns, tekur hann niður Helgi Guðjóns, takk fyrir að tók Helga örfár sekundur að svara kallinu Þeir eru hins vegar ekki öfundsverðir að koma inn á hér í leik sem tapaður og leikmenn sem að fyrir eru einhvern veginn hafa ekki trú á verkefninu virðist vera í þessum leik hér koma víkingar, Daniel Duritz Rennur honum að bakvið hér og hér Helgi, Helgi með stórkostla, afgreiðslu skorar hér annað mark sitt og fjórða mark, Víkinga. Kemur spynna hann, hvað endar þessi, á fjörðu, skotu, hann sér inni eða ekki eitthvað. Jú, Mark segir Vilhjálmur Alvar. Það Daniel Hafsteinsson sem að brýtur hér í sín. Þetta var tímaspursmál. Sjáum ég er Hallsbyndur og Hallgrími, svífur hér yfir, pakkan, lendir. Nei, Bjarni Hafsteinsson sem sko. Ívar sem að setja hann háan hér. Skoppar hér yfir þá, Ásgeir tekur við honum. Lyftur honum af inn á teginn og skot og Káa kemst í 2-0 hér. Rennur hann hér til hæri, Byrnir, gegn Birgi. Byrnir reynir að keyra á hann hér. Nær sendingunni fyrir marki og skallið þér mingar muninn. Arthur Ari með markið. Ég með sendingu neitt inn á teg Vuk Óskar og Anton Ari komin út úr markinu Vuk Óskar, hvað gera hann hér, lyftir boltanum inn á teg en Damir skallar þetta frá og þá kemur Úlfur Ágúst Úlfur Ágúst á Kjartan Kára Kjartan Kári yfir á hægri og sendinguna hér og síðan skotur endar í markinu Ásbjörn Þórðarson að koma F-ungum yfir hér Viktor sem kemur hérna á vinnuskallanum, þetta endar hjá Jakobi Frans. Jakob hennar lyftur sinn fyrir aftana Jónatan, Jónatan er komin yfir Jónatan Ingi, frábæri færi Jónatan Ingi með skotið, þetta fyrsta markið eitthvað. Já, nú, þetta mark mun standa. Hilmar með háan henni áttina Viktori. Og Viktor gerir vel hann í barðinu, Elvar Helgason klifrar hann yfir hann, hérna kemur hlaupi frá Marko Vardins á vinstri, fyrir yfir hægri, Marko Vardins með skotið, þetta var já, Fredrik Skamið, þá kemur Jöfnunarmarkið, Jón Gísla fjarsvæðinu, Kára færi virkilega vel hann að Jón Gísla Eiland. Óskaga, þetta Viktor Jónsson að nappa Jakob Frans í ykkur kærlisi, Viktor Jónsson einn með Hinriki Harðarsinni með sér, Viktor á hægri fætinum og ætlar hann að koma honum á fjærin, þessi er í netin eitthvað, já!
Bóttir fyrir að fjönda mark og skagamenn eru komin yfir á 37. mínútu. Eftir sem leið á fyrirháleikinn þá smökkurinn eru skagamenn betur og betri. Hérna kemur sendingin og þessi í netinu. Elvar Helgason. Hérna jafna leikir hérna á fertur. Góð hægri fót kemur með þessa spinnu í áttina markinu og Fredrik er að kýla Boltan í burtu en ekki langt, þetta endar hjá Jóni Gísla og hann reynir að keyra hérna á Patrik og Jón Gísli kemur með sendinguna inn í teinn, þá er Viktor Jónsson leggur hann á Steinar með skoti, Steinar er góð á skámanum í 3-2 á 90. mínútu, frábær afgreiðsla hjá Steinari Þorsteinssyni, sá gerði þetta vel.